parce que les chanteurs de la démocratie n'ont jamais hésité à prôner et à parrainer les moutons les plus bêtes du Congo. Même s'il n'y a pas assez de mots dans mon vocabulaire qui pourront m'aider à définir la relation du mouton Bongo avec les désastres diplomatiques défis Nicolas Sarkozy, tout en accompagnant la séance répétitive du mouton du Cameroun, juste pour ne pas avoir la sensation que les rangs et la crédibilité de la France peuvent être remises en cause. Juste pour ne pas avoir la sensation que le néocolonialisme européen ne dépendra plus du vieux mouton qui a maintenu les mythes de la démocratie camerounaise. Tout en acclamant la conduite exemplaire du mouton minier du Niger, c'est lui-là même qui a farouchement dédié 10 années de sa misérable existence à servir les barjots bergers du néocolonialisme français. 10 années de sa misérable existence à renforcer l'arsenal nucléaire français avec de l'uranium nigérien. C'est lui-là même qui a passé 10 années de sa misérable existence à se protéger d'un peuple qu'il est censé servir. Tout en accueillant les moutons originaires du Sénégal avec tous les honneurs de l'Élysée pour son immense contribution dans l'étranglement des entrailles de la politique sénégalaise, pour avoir compromis sa conscience et son cœur pour un pays dit des droits de l'homme, pour avoir sacrifié et pacifié la vieille et misérable politique abandonnée par les poètes sénégalais, tout en acclamant et en applaudissant le coup d'état du mouton de la République démocratique du Congo. C'est lui-là même qui a eu la sottise et le culot de troquer les rêves révolutionnaires de Lumumba contre le doute et la haine, pour avoir troqué les rayonnements du Zaïre contre la politique dilatoire de la Belgique.